Shwmae pawb, croeso i'r fideo nesaf yma ar sut i datrys problemau mathemateg rhifedd yn yr haen ganolradd. Heddiw ni'n mynd i ffocysu ar datrys problemau TCAU, lle asesu'r trefn, sgiliau cyfathrebu a sgiliau ysgrifennu chi. A bydd y cwestiynau yma i gyd o papur 1 lle ni chaniateir cyfrifiannell wrth gwrs. So, mwyn datrys problemau TCAU, mae angen gwneud y canol nhw. So, os chi'n dilyn y camau yma, chi'n mynd i fod yn llwyddiannus yn y math yma o gwestiwn. Felly, y cam gyntaf, byddwn ni'n awgrymu bod chi'n sicrhau bod uwcholeuwr neu highlighter gyda chi, a bod chi'n defnyddio hwnna wedyn i uwcholeuo geirfa pwysig, yn y wybodaeth a rhifau pwysig sy'n cael ei roi yn y cwestiwn i chi. Ar ôl wneud hwnna, byddwn ni wedyn yn ysgrifennu unrhyw fformiwlau priodol sydd yn berthnasol i'r gwybodaeth yn y cwestiwn, ysgrifennu unrhyw reolau, unrhyw ffeithiau chi'n meddwl gellwch chi ddefnyddio i helpu chi i ateb y cwestiwn. So byddwn ni'n sgwennu rhywun ei lawr yn gyntaf. Cam 3 wedyn yw sicrhau bod chi'n ysgrifennu pob darn o waith cyfrifo yn glir gan ddefnyddio mathemateg cywir. Cam 4 yw bod chi yn labelu pob darn o waith cyfrifo yn glir, so hwnna yw eich ysgrifennu chi am y math yma o gwestiwn. Does dim angen unrhyw brawddegau llawn, sy'n angen sgwennu stori pan ych chi'n neud rhain, ond just labelu yw peth pwysig i neud fyna, i esbonio beth i chi'n neud. A yn rhif 5 yw os mae unedau yn rhan o'r cwestiwn, bod chi'n defnyddio unedau cywir yn eich atebion chi wedyn ni. Dyma'r cwestiwn gyntaf. So mae hwn i dod o papur yn haf 2023, a hwn yw cwestiwn ar cyfrifo y gwerth gorau am arian, neu'r fargen gorau. Mae'n cwestiwn boblogaeth iawn mewn lot o papurau mathemateg rhifedd. So eto, ni'n gwybod bod hwn yn gwestiwn TCAU achos mae gyda ni hwn ar y top fan hyn. Mae'n gweud, yn y cwestiwn hwn cewch eich asesu ar ansawdd, eich trefnu, cyfathrebu a chywirdeb yn ysgrifennu, a hefyd mae gyda ni +2 TCAU fan hyn. So mae 3 marc am y cwestiwn yma o ran eich mathemateg chi i cael ateb y cwestiwn yn gywir, a wedyn chi'n cael 2 marc ychwanegol am eich TCAU, so am eich trefn, eich cyfathrebu a'r cywirdeb chi'n ysgrifennu gyda fan hyn. So dyma'r cwestiwn, mae'n gweud, mae cydlyn prynu moddion, a mae ydych chi tair potel gwahanol o moddion. Potel fach sy'n 30 ml am 1.20, potel ganolig sy'n 40 ml am 1.56, a potel mawr sy'n 50 ml am 2.25. A'r cwestiwn yw, pa un sy'n cynnig y gwerth gorau am arian. Felly, yn amlwg, fan hyn, y gwybodaeth pwysig yw hwn yma. So byddwch chi'n uwcholeuo hwnna fan hyn. Nawr, i dangos pa un yw'r gwerth gorau am arian, mae rhaid ni trial newid yr unedau i fod yr un peth. So fan hyn byddwn ni potel 30 ml, 40 ml a 50 ml. Ni moyn i reina fod yr un peth. Iawn, addasu nhw a wedyn gweithio mas y cost ar gyfer y nifer yna, fel bod ni'n gallu cymharu wedyn costau yr un faint o moddion. Nawr fan hyn, 30, 40 a 50, maen nhw'n eitha rhwydd i newid mewn i 10 ml. Felly dyna beth ni'n mynd i fod yn gwneud fan hyn. Sut mae'n chi'n yna? Gellwch chi newid i rhywbeth yn fwy, os ydych chi moyn. Ond fi'n credu fan hyn, mae newid bob un o'r un i 10 ml yw siŵr o fod yr peth rwyddach i wneud fan hyn. So, newn ni yr un bach yn gyntaf ni ddechrau lan fan hyn. So newn ni yr un bach yn gyntaf. So, gan bod hwn yn 30 ml, a mae hwn i chi sgwennu fel cymhareb yn gyfateb i 1.20. Nawr fan hyn, ni'n mynd i fod yn rannu y 30 gyda 3 i newid mewn i 10 ml. Nawr y ffordd rwyddach o wneud hwnna, gan taw 1.20 yw e, mae rannu 1.20 gyda 3, falle mynd i achosi ambell broblem i rai ohonoch chi. Felly, y peth gorau gallwn ni wneud fan hyn yw i newid yr pris i fod yn cinogen. A bydde 1.20 yn 120 ceiniog. So i gael 10 ml, be fi'n mynd i wedyn ni yw, fi yn mynd i rannu 120
gyda 3. Achos fi rannu 30 gyda 3 i cael 10, rannu 120 gyda 3. So felly 3 mewn i 1 ddim yn mynd, fi'n cario'r 1, 3 mewn i 12 yn mynd 4 gwaith, 3 mewn i 0 yn mynd 0. So mae fe'n mynd i fod yn 40 ceiniog fyna. Os ydyn nhw'n tebyg wedyn gyda'r un canolig, fi'n gallu ysgrifennu fan hyn bod 40 ml yn gyfateb, so sgwennu fel cymhareb. A eto fi'n newid hwn mewn i cinogau. So 156 ceiniog yw 1 pint 56. Felly os fi'n newid i 10 ml, fi yn mynd i rannu gyda 4. Wrth gwrs dim cyfrifiannell gyda ni, so ni'n mynd i wneud 156 fel hyn, rannu a 4. 4 mewn i 1 ddim yn mynd cario'r 1. 4 mewn i 15 yn mynd 3 gwaith, a mae 3 ar ôl. 4 mewn i 36 yn mynd 9 gwaith. Felly 39 ceiniog bydde gyda fi fyna. A wedyn, newn ni'r un mawr. Trio gwasgu fel lawr fan hyn. So'r un mawr, mae gen i 50 ml. Eto yn gyfateb i, a fi eto fi'n mynd i newid e mewn i punnoedd. Sori, newid y punnoedd mewn i cinogau, so 225 ceiniog bydde fe. Felly i gael 10 ml fan hyn, mae fe'n mynd i fod yn 225 rannu gyda 5. So 50 rannu gyda 5 yw 10, felly 225 rannu gyda 5. So 5 mewn i 2, eto ddim yn mynd cario 2 fan hyn. 5 mewn i 22 yn mynd 4 gwaith. Eto, mae 2 ar ôl, a mae'n mynd i fod yn 5 gyda fi fyna wedyn ni. Felly mae hwnna'n dod allan i fod yn 45 ceiniog. Felly, mae dyn un sy'n 39 ceiniog, un sy'n 40 ceiniog, a un sydd yn 45 ceiniog. A mi'n credu eitha glir wedyn ni, taw yr un canolig yw'r un gwerth gorau sy'n dod gwerth gorau am arian fan hyn. Felly, gallwch chi sgwennu yn rhywle, yn amlwg byddwch chi'n sgwennu fe dan, so gallwch chi roi y botel canolig yw'r gwerth gorau am arian. Yw'r gwerth gorau fyna. So, bydd eisiau jyst brawddeg bach ar y diwedd, jyst i cadarnhau bod chi'n dewis yr un canol fan hyn. Ac hwnna'r un rhatach wrth gwrs. Felly o ran ein camau ni wedi dangos ein holl waith cyfrifo, ni dangos y dulliau rhannu, ni wedi labelu, ni wedi uwcholeuo ar y dechrau. O ddim angen unrhyw fformulau fan hyn, ond ni hefyd wedi defnyddio unedau cywir gyda'r cinogau a'r millilitres fan hyn. Felly bydde hwnna'n rhoi 3 marc ar gyfer cael yr ateb yn gywir, a wedyn bydde fe wedyn yn rhoi 2 marc ychwanegol i chi am y TGAU. OK, gydwch ni edrych ar y cwestiwn arall te. So mae hwn yn gweud, eto, yn glir iawn fan hyn, mae gyda ni hwn ar y top, yn esbonio i ni taw cwestiwn TGAU yw e, a mae gyda ni'r 2 marc extra yn fyna wedyn ni. Okay. Mae hwn yn gweud, yn ystod 10 dydd cyntaf mis Ebrill, y glawiad dyddiol cymedrig, so byddwn ni'n gweud mae hwnna'n bwysig, y gair cymedr yn fyna. So, y glawiad am y 10 dydd cyntaf, cymedr yn gwentre oedd 1.8 cm. Wedyn mae fe'n gweud, ar yr unfed ar 10 o Ebrill, y glawiad oedd 4 cm. Drwyddo gan fod cyfanswm y glawiad ar gyfer 10 dydd cyntaf mis Ebrill. So mae'n gweithio ni fyna beth fe mae'n ni gweithio mas. Cyfrifwch y glawiad dyddiol cymedrig ar gyfer 11 dydd cyntaf mis Ebrill. OK, so, be ni'n mynd i wneud yn gyntaf fan hyn yw, mae angen gweithio mas cyfanswm. Os mae'n gweithio ni yn y cwestiwn beth i'n neud fyna, sy'n eitha handi, iawn. So, os mae'n dod i 10 dydd cyntaf, 10 dydd cyntaf ni, y cymedr yw 1.8 cm.
Nawr, mae fformula gyda ni ar gyfer y cymryd, so nes I sôn yn y camau bod angen ysgrifennu unrhyw fformula I lawr. A na gyd fi'n neud fan hyn yw, fi jyst yn ysgrifennu lawr y gwybodaeth sydd 'da fi. So dig dydd gyntaf, cymryd yw 1.8, a fi'n gwybod taw fformula cymryd yw y cyfanswm wedi rannu gyda y nifer. So os mae ydych chi set o rifau, faint o rifau sydd gyda chi, a ni cyfanswm. So fan hyn, y 10 dydd cyntaf yw a'r cymryd yr 1.8. So fi'n gwybod y cymryd, fi'n gwybod y nifer, mae fe'n 10, a fi wedyn gallu ail trefnu hwn I weithio mas beth yw y cyfanswm. So os fi'n sgwennu'r gwybodaeth mewn fan hyn, fi'n gael bod 1.8 yn hafal i'r cyfanswm rannu gyda 10. A wedyn, fi'n gallu ail trefnu hwn, so gan bod yn cyfanswm rannu gyda 10, os ni'n ail trefnu fe fel hyfaliad, byddwn ni'n gwneud yr gwrthwyneb I rannu gyda 10, a byddwn ni wedyn yn lluosi gyda 10. So byddwch chi'n gwneud 1.8 lluosi gyda 10, fydd yn rhoi y cyfanswm I ni. A wrth gwrs, mae hwnna'n mynd I fod yn 18 centimetr. Felly am y 10 dydd cyntaf, oedd yna 18 centimetr o law. A eto, mae hwn yn gwestiwn boblogaeth iawn. So mae ail trefnu, mae gweithio mas y cyfanswm trwy wybod y cymryd yn rhywbeth sydd yn mewn sawl cwestiwn. Felly, mae hwnna'n golygu dros yr 11 dydd, fi'n mynd I gael yr 18 centimetr am y 10 dydd cyntaf, wedyn mae fi 4 centimetr ar yr unfed yr 10 diwrnod, sy'n mynd I roi cyfanswm o 22 centimetr I fi dros yr 11 dydd. A oedd cwestiwn yn gofyn am y cymryd dros yr 11 dydd. Felly, fi'n gwybod taw cymryd yw cyfanswm fi, sydd yn 22, wedi rannu gyda y nifer, sy'n 11, a os chi'n ymwybodol o'ch tabl 11 chi, mae yna 2 11 yn ei 22. So, cymryd fi dros yr 11 diwrnod, fydd yn mynd lan o 1.8 cm I 2 cm ar y diwedd wedyn ni. Ac eto, dyna fe. Okay. So, just I edrych ar y camau, ni wedi uwcholeuo ar y dechrau y pethau pwysig mwyn gweithio mas beth I wneud yn y cwestiwn. Ni wedyn, wnaethon ni nodi lawr fformula sut I weithio mas y cymryd, achos oedd hwnna'n ddefnyddiol I ni yn y cwestiwn hyn. Ni wedi labelu yr holl ffordd trwyddo, fi wedi rhoi unedau cywir, sef centimetr ar gyfer faint o law fi wedi cael fan hyn, a hefyd fi wedi dangos holl gweithio mas am bob cwestiwn. Felly bydd hwnna'n rhoi 3 marc I fi am cael yr ateb cywir o 2 cm, a wedyn 2 marc ychwanegol am y TCAU. Dyma cwestiwn arall. Felly mae hwn wedi dod o Tachwedd 2021. Mae hwn I wneud gyda gwersi gitar Mr Chen. So mae un wers yn costio 23 pint. Ond os chi'n talu'n man llaw am 5 wers, chi yn cael 15% I ffwrdd o gost y 5 gwers hyn. Mae rhywun yn cael gwers gitar gyda Mr Chen, a wedyn ar ôl y gwers gitar cyntaf, mae'n penderfynu talu ymlaen llaw am 5 gwers arall. Faint yw'r cyfanswm mae rhywun yn ei dalu am y 6 gwers gitar hyn? A eto, yn amlwg, mae'n dweud wrthyn ni fan hyn bod yn cwestiwn lle mae fe'n asesu trefnu cyfathrebu a chywirdeb yn ysgrifennu a mae dyn ni'n +2 TCAU fan hyn. So beth y pwysig fan hyn yw, mae hi'n cael 23 pint am 1 wers, a os chi'n cael 5 gwers, mae 15% I ffwrdd o cost y 5 gwers hyn. A mae rhywun yn cael 6 gwers I gyd. So mae'n cael 1 gwers ar y dechrau, a ben I hunan, so bydd hwnna'n amlwg yn costi 23 pint, a wedyn mae'n talu am 5 gwers. So mae eisiau ni weithio mas cyfanswm y cost 1 gwers 23 pint, faint mae 5 gwers yn costi ddi gyda 15% I ffwrdd, a wedyn adyn nhw gyda'i gilydd I gael y cyfanswm. Felly, ni'n mynd I sgwennu fe mas yn llawn. Felly, nhw'n I ddweud 1 gwers, y gwers cyntaf te yn 23 pint. Wedyn mae gen I 15% I ffwrdd,
o cost 5 gwers. A ni'n mynd i weithio hwnna mas wedyn ni. So mae 5, yn gyntaf mis i gweithio as beth yw cost 5 gwers. So newn ni 23 lluosia 5. Hi 3,5 yw 15. 5 lawr 1 o dan o fe. 2,5 yw 10 ar 1, 11. So mae 5 gwers yn costi 115 punt. Fe ni weithio mas 10%, ni wrth gwrs yn mynd i rannu fe gyda 10. So mae 10% fan hyn mynd i fod yn 115 rannu gyda 10. Sy'n dangos gweithio mas llawn ni, bod hwnna'n un eitha rhwydd i weithio mas. So mae'n 11.50. A fe ni gael 5% i wneud lan ar 15. Chi'n jyst hanner i 11.50. So hanner 11 pint yw 5.50. A wedyn hanner 50 ceiniog yw 25 ceiniog, so 5.75. Bydde hwnna. A wedyn os fi'n adio'n rhain gyda'i gilydd, fi'n mynd i gael 5, 12, dot fyna, 6, 7, a wedyn 1 fyna, so 17.25 ceiniog bydd yn dod i ffwrdd o cost y 5 gwers. Felly, bydd rhaid ni wedyn tynnu hwnna i ffwrdd. Felly, eto fi'n dangos gweithio mas llawn fi fan hyn, 115, 17.25. So sicrhau bod y gwaith cyfrifo yn glir, a hefyd mae fe'n mynd i falle sicrhau bod chi yn cael hwn yn gywir, os mae'r gwaith cyfrifo yna. Felly, 0 ni methu wneud, ni methu menthyg fan chwrs. Ni'n menthyg o'r 5 yn gyntaf, hwnna'n newid i 4. Mae 1 yn mynd i bwys 0 fan hyn, ni'n newid i 10, a fi'n menthyg o'r 10, hwnna'n newid i 9, a mae hwn yn 10 wedyn ni fyna. So 10 tynnu 5 yw 5, 9 tynnu 2 yw 7, mae yna pwynt degol gen i fan hyn, 4 tynnu 7 ni'n methu wneud, so ni'n menthyg eto, hwnna'n newid i 0, 14 tynnu 7 yw 7, eto, menthyg to fan hyn, 10 tynnu 1 fydd 9, a wedyn 0 tynnu 0 ar y diwedd. Felly, cost y 5 gwers yw 97.75. So, cost 5 gwers gyda 15% i ffwrdd yw 97.75 ceiniog. Felly, mae rhaid i adio hwnna wedyn ymlaen i'r 23 punt. So, cost 6 gwers bydde 97.75 adio 23. A ni'n mynd i gael 5, 7, hwnna'n 10, 9, 10 yn 1, 12. So mae'n mynd i fod yn 120 punt a 75 ceiniog ar y diwedd fyna. Felly eto, os edrych ar y camau, ni wedi labelu o holl ffordd trwyddo fan hyn, i ddangos yn gwaith cyfrifo ni, i ddefnyddio unedau cywir, wel, dyma'r uned ar y diwedd, sef punnoedd yn fan hyn. So, ni'n just rhoi rhain mewn, sicrhau bod unedig yn ni. Wnaethon ni uwcholeuo ar y dechrau, sicrhau bod ni'n deall beth o'n ni'n goffa wneud, a ddim rili unrhyw fformulau penodol o'n i'n goffa defnyddio fan hyn, so ddim angen ysgrifennu lawr unrhyw fformulau. Ond mae 5 cam wedi ddefnyddio, felly byddwch chi'n cael 4 marc am cael yr ateb yn gywir, a wedyn y 2 marc ychwanegol am y TGAU. Felly dyna fe. Allai cyfeirio chi at gwefan, sef carlam.cymru/cy/, lle mae llawer mwy o clipiau fideo fel yr un yma yn esbonio chi sut i wneud wahanol destunau.
dim ond yn mathemateg, ond yn amrywiaeth o bynciau eraill ar draws cyrsiau TGAU a lefel a gwahanol. Hefyd, mae Carolan Cymru a e-sgol ar Facebook, X, haen Twitter, Instagram a YouTube. So os chi'n neud yn chwilio yn fyna am unrhyw beth, bydd mwy o wybodaeth fyna i chi. Diolch yn fawr iawn am gwrando ar y fideo yma, a na i dal i fyny gyda chi mewn fideo arall cyn bo hir. Diolch.